On nani ka fii Monsieur Ousmane Gaoual Diallo. Ousmane fow yii mo, sabu UFDG kadi. Ka, ko mo mba annduno Ablaye Ba. Ko UFDG, Alhaji Sellu, e barkiji maɓɓe ɓen, e Allah won sabu haa men annda. Ka, est-ce que meɗen haani dullugol? Est-ce que meɗen haani dullangol ɓen walla walluɓe men? Ousmane o wakkilike. Allah jaaraama, o jaaraama. O wakkilike haa men nanngaama, men tooñaama e hoore fenaande. Ka, men sokaa, o iwi Labe, oto makko, o ari Conakry, o tawi men, men lanndii Fabu, addu les preuves des usines en Guinée. Donne les armes, Fabu. Alaa. Alaa. Ko ɓe faalnoo nun, ɓen na jooni, ɓe mari cuisine de guerre, Kindiya, Labe, Conakry, Gaoual, ɓe waɗi goɗɗo, o doga, o yaha ɗo ɗen Kundar ɗo, Saraɓe ɗo, maa ɗum Sierra Leone ɗa ɗen, ɓe nannga men. Nara ɓangi? Na ɓe ɓangi? A tooñaama, a huli, a dogi, a nanngaama. Ko ɗum haalta ɗo? Mais inni men, hay nokku men yatta. Nous sommes des Guinéens. Men bonna fus, ma hintorɗen ɓe. Wa ñanneejo on non. Men yehi, y avait rien. Ɓay non jogii laamu fenaande. O soki men ka. Ala Allah duwaaji mon ɗin, sadakaaji mon ɗin, ala kidi men ka. Layo maayi to, Yalla yaafo ɓe. Kono combat on continue fii yo ɓen ɗon woto maayiri meere. Ousmane men fof non ko ngootum. On no waali ɗo, ɓeɗo waali ɗo, mo waali ɗo. Men on ɗon nene gooto. Meɗen tooña. Acci ɓikkoy men ceccoy. Mawɓe men nayeeɓe. Meɗen soka fii leydi ndin. On était fiers. Il a dit, on était fiers. Ina fii debbo, men nanngiraade e galle goɗɗo. Ma fii ma drogue ka. Ma fii guyaale ka. Na bonki men nanngiraa. Ko ɗum on fof bambuɗon men ka. Ko bonki jooni o innane yo ton. O janfike. Tant pis pour ka. Kono on fof immi ɗon. Bureau nden immi, saare nden immi, aduna on fof immi. Torɗon Allah. Ka. E jawle itta. Oto men wirto ɓeynguure jame. Masano. Min haaldi men fotti ko men neene gooto, baaba gooto. Kanko ko mo Gaawal, min ko mo Kindiya, iwdi Pita, oo ɗoo ko mo Labe. Ala Sirif Ba ko mawɗo amen. Men yalti, men continue combat on e hoore goonga e wakkilaare. Hakkunde ngal mi haaldi ɗum. Men jinda, men yaha, baaba en on, o feƴƴi, ɓe feƴƴi, ko kaso. Men fof men wulli. Wonugol bemma, ne'uɗo ma, jannu ma, ɓen feƴƴina, a soka e hottooñe. Ɗum no muusi, no yurmi. Men wulli, doole alaa. Meɗen soka, men bonna fuso, mawɗo men on maaya. Men tan battina mo. Men yalti. Men haldi, men continue combat on e hoore goonga. Kala ko goonga alaa men naata. Kala naata men ton. Terminé. O yalti. Woɓɓe yehi gomma ko suudu, o suuɗii ɓe. Haa hannde, parti on o yahaali ton. Ko réunion ji. Ko membre le conseil politique. Conseil politique on ko suudu ñanndu ɗum non ko parti. O yahaali, o winndaali, o noddaali. Korja. O yilti, men nani, o woni ministre CNRD. Men nan tun le 5 novembre, o nomama ministre CNRD. Mo en sokida, mo andira courage, ɗengal goonga, ɗengal wakkilingal. Men yalta, men yalta ko parti. Men ɓe yahude, kanko alaa yahugol. O yilto, o nomi ministre, hinaa de Alhaji Sel suɓi mo. Hinaa parti o suɓi mo. Korja. Et pourtant, ko wono député Gaawal, ko UFDG suɓi mo. Ka? Ah oui, comparé non. Ko wonno député UFDG Gaawal, hinaa kanko yahi waɗi hoore mum député ka. Ko parti on e barki ben amen, maɓɓe amen, wi Alhaji Selu jaɓi, o woni candidat ka. On député. Ah, pourquoi pas maintenant? Min Kindiya, mi woni to maire. Na darnde an, ma gandal an, ma wakkilaare an. Ko parce que parti on suɓike lan. Ka. Ka. Ah, pourquoi pas maintenant? Haɗi o jaɓa, on, surtout il est ministre. No ɓuri maire e député ka. Haɗo wayno. O waynaaki. O yehi. Président on maaki, yo Allah moƴƴin golle meɗen fof. O yehi on tuma, o won ton ɗen, neeɓaali, nane mo inna, je suis de l'UFDG. J'ai pas encore démissionné, ka. Chaque fois, il dit ça. Ko mi UFDG, démissionnaali. C'est très bien. Kono a waynaaki koy. Honto kadir ndi woni? Honto ko windi ko jooni an, a suɓaama, ya wonu jooni député, ma ɗum ministre, gouvernement, on fen ɗon kadir ndi woni. Et pourtant, ne, ka cadre du parti. Le plus grand parti. Ɗum ɗon walna ɗon. Yilti, si parti on waɗi proposition, fii o transition, wano 15 mois men. Ana ka. Inɗen ko 15 mois. O yalti o inni wo, c'est pas faisable. C'est impossible. Et pourtant les Kouyaté, Sidya Touré, famille Mono, Bah Oury, non, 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 non. Aliou Ba, ɓen fof jonni ko mun kon. Ka. Pourquoi on taka ko meɗen kon ton? Coalition UFDG ana ton. Pourquoi en ton saki en joni au 15 mois, c'est pas faisable. C'est même impossible. Pourquoi? Et pourtant, mo inni wo ko mo UFDG. Ko honno min, mi ko mi UFDG, mi arɗo ɗen, mi aybina Alhaji Sellu e UFDG. Ɓe darno lan ka. Ablaye Ba, waɗu hakkille ma nani. Ka fene. Yilti, Sundu Lanca. Ko ministre de l'Habitat. S'il vous plaît, là-bas. Yilti mi inni on, Ousmane Gawal ko ministre de l'Habitat guinéen. Habitat goɗɗo. Citoyen jo. Lance nder leydi ndin e hoore tooñe. O rok en go jooni acce. Na affaire non. Alhaji Sellu, président UFDG, mo inno mo jeya e muɗum. Ko explication, hein? Ko hollugol honto woni train on kono yaarugol. Ka. So, jooni non, so yehi Kindiya, ma Mamou, ma Labe, o inna, moi, je n'ai pas démissionné, je suis du UFDG. Ah! Ka UFDG. Nayaɓun ɗun, ma jowaɓun ɗun. CNRD on, e équipe on inni jooni, yo ɓe hettu jawle leydi ndin. Tuma Allah, Allah surru men. Ene, ɗun hewta on. Avec Alex décision on. Ko conseil politique on taski. Ko mi haalɗo ko fof linta. Linta, et puis, enen humpiti kadi, himo suutude yimɓe ɓen e parti. Mo wadde jooni complot interne. Buy, meɗen anndi ɓe o yeeni, fii yo yaltude mo e créer clan e nder UFDG kon moƴƴingol non. Pourquoi ɗum? Donc, ɗum winda dans la décision. Teddungal mooɗon. En ƴetti Allah seede, en toñata, kono kadi en yaafotaako. Un point barre. Haray UFDG décidi wondema conseil on décidi, mo ko e 66 décidi, sonna yo duhi ɗon Ousmane Gawal no yargol ni. Si en jokkiri mo, si en acci ɗon, o bonna en jooni. Déjà ko contre président on. Vidéo on ɗe baɗɗe yalti ɗo ɗen. Ko inni wo Alhaji Sellu n'est pas fait pour être président. Ko Allah. Nani masiibo. Oh, il n'est pas préparé pour être président. Nane, nane, nane haala almujahiluna. Mo jannga haala ko haali yo. Yo Allah okku en hakkil. Haray men torike on yo on bambu goonga on. Ndi leydi en moƴƴintaa ndi si en bambaali goonga. Woto en haal ɗo, ta ɗum naaga woni ga. Allah ñaawa en. Kono machallahu, si en holni Allah, ko kanko holɗen, hiɗen faala moƴƴi kon, inchallah en foola, Yalla foolin en. Ay, men weltike. Men jarni on, jama buy arɗo, Alhaji Sellu fenɗo no suti yo ni, ni, ni. Suti yo ni, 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 ni. Ɓe suti. Ko menen ɓe neli. Nous sommes ces petits, petits garçons, petits, petits, petits politiciens, petits cadres. Ko men payi ko maɓɓe. Men yaltay, men ara, ley ga men tawa on. Hara ko en wakkilo. Ko UFDG won la Guinée, le parti qui est soucieux pour la Guinée. Ko enen mari honno tampere. Suno, fii yo ndi leydi yo Allah moƴƴin. Haray a barka mooɗon. Men inni kadi yo wakkilo. Kala ko woni on faamaali, honorable Sellu, ko kanko woni le coordonnateur national des fédérations de l'intérieur de la Guinée. Kala ko aanini on, on nodday mo. Inchallahu, o waɗa ko waawi ko. Yalla foolin en. Hara barka mooɗon. Yalla yaafo kala mayɗo ga. Yalla foolin en. Yalla mi Alhaji Sellu. Vive le DG! Vive Koundara! Vive Koundara! Vive la Guinée! Vive la Guinée! Vive la démocratie! Vive la démocratie! Vive El Hadj Mamadou Sall Diallo! Vive El Hadj Mamadou Sall Diallo! Victoire du DG! Victoire du DG!